Bismillahirrahmanirrahim. Vel müstesna bi illah. Ji mensubata ye müstesna bi illah. Tamam. Tamam qismê ne ji mensubatan ji xwe bêje. İnki qismê ji mensubata ne. Mesela viya ji mensubata ye. Bi illah min kelamin tamin kelamekî tam mana tam yani müstesna minhu mezkur be. Müstesna minhu. Ê ku isnat kî. Û mucebin muceb be yani ne nefî be ne nehî be ne istifham be. Mana muceb ev e. Nehu feşeribu minhu illa qelilen minhum. Jê vexwar illa hindika na. Bize illa qelilen vay kelamê me İslam illa ye illa. Hoş kelamekî tam be, tam be çünkü müstesna minhu waw e. İlla hindik ji wana ve nexwar. Ne were? Ji wî isnat ke, ji wana ji cem'ê, ji wawê. Û mucebe ne nefiye û ne nehiye ne istifham e. Mesela vay mansub e. Fe in fuqidel icab. Eger muceb nin be, kelamê me tam ama ne mucebe. Mesela menfiye. O zaman teraccehel bedelu fil muttasılin. İslam muttasıl be, bedel çetire. İslam muttasıl ama müstesna dahil müstesna minhu day. Mesela tegu tegu can kavm ila zeyd zeyd kavmiye. İslam münqata a müstesna dahil müstesna minhu ne? Vakat tegu can kavmu ila himaren. Himar neş kavmiye. Tamam. İslam muttasıl da vakti icab tüne be yani ne muceb kelam menfi be bedel çetire. Tamam. Demek nasbe icazı. Nahu ma fealuhu illa qalilun minhum. Mesela ma qalilun khadiya kiye bedel peş wawa fealu. Garibi da qalilen icazı. Ama bedel çetire. Mesela kelam menfiye ve ne menfiye? Ma fealuhu. Sadece icab tüne ama mesela kelam tam etse mesela minhu mezkuri. Ve nasbu fil munqata'i. Vakti ku icab tüne be. O İslam icab tüne bu kelam tabe zaten gere. Mego mutaslı da bedel çetire nasbe caize. Di munqat'idan ve nasb yani ve teraccaha nasbu fil munqat'i. Di munqat'idan nasbe çetire inde beni temim. Vakti İslam munqat'i mesela nevya buna kelamaki İslam munqat'i buna ve kana mego ve çaxi ev çetir bu. Mesela tabi da ma ca el kavmu illa himar. İlla himarın çetir. Nasbe çetir. Ama cem temimiye. Ve vecebe inde zaten Hicazi beyin İslam munqat'i da vakti kelamı ev menfi be İslam munqat'i xo zaten ev vacibe. Dibin nasbe vacibe. Ew dibêj xwe bedel necase. Tamam. Temimi dibê nasbe çetir munqat'i da Hicaz min xo dibê nasbe vacibe. Tamam. Faham kir? Nehu ma lehum bihi min ilmin illa ittiba'ad zanni. Meze. Bilgi wan tune bu yetişti illa tabi zannedibin. Meze illa ittiba' zanni istinaj ilmiye. İstinaj ilmiye. İttiba' zanni neş ilmiye. Yani ki İslam munqata. Müstesna ne daxil İslam min hudaya? Bu şey İslam munqata. Kelam xu menfiye. Ma lehum. Ne var ya? Kelam zaten menfiye. Divir da Hicazi be nasbe vacibe illa ittiba' zanni. Temid be nasbe çetire. Ama ben ew ben bedeliyet caize. Kalbiş belki bedeliş peş ilmi. İca tadi ji bo ku ilm meze. Ew min zaideye. Min zaide nefiye date piştê maye hatiye. Yani ma lehum ilmun. İlmi mübtedaya ha. Takdire marfu mübtedaya. Tamam. Lehum haberi bim ta'qib ilmine. Dedim ki o ve çaqit vakti tibki bedel تنكاري بكي بدل بيش لفظ علمي تبكي بدل بيش محل علمي محل يجي رفعية إلا اتباع الظن. تمام تنكاري بكي بدل بيش چما çünkü ما قويت بكي بدل بيش لفظ علمي معناه من دور داج عمل كي حال أمني زايدة بيشتي إلا عملناك إلا نفيه دا عمل كي إلا نفيه خيرات كي. تمام. تمام. وهم داخل سر أويج نابد داخل نكرات به اتباع ظني معرفة من ويشاي معناه وقت تبكي بدل بيش لفظ علمي معناه من الورجية. میجی پیشتی تو داخل سر معرفهش خوناب فهمت کی؟ اما توی بدش پیش محل علمی zaten işi mene petune. Tamam. Ama tabi megu zaten bu İslam'ın qat'a gura hicaz xun nasbe vacibe gura temiye nasbe çetire ancak bedeli caize kutu bedel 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 peş mahalle ilmi ku ibtidai. Raf'i. Ma lem yeteqaddem fihima. İster münqat'a olsun ister munfasıl muttasıl olsun. Fihima çid münqat'i da çid muttasıl da. Ku müstesna min müstesna minhu ne mukaddem be? فالنصب نصب واجبه. تمام. يعني يعني معنوي مستثنى من هنا مقدم معناه مستثنى مقدم به. يعني كو اگر مستثنى مقدم يصير مستثنى منه بذا وش نصبه واجبه. فهمت؟ نحو قوله تعالى وما لي إلا آل أحمد شيعة. Ve ma liye illa mezhebel heqî mezhebo. Tamam. Evet. Bize. Şimdi ra tüne, yani ve ma liye şiatun. Partiya mı tüne? İlla al Ahmed. İlla partiya Ali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bize va illa al Ahmed'e istisna şiatune ve müstesna minhum kadem nebi. Müstesna kadem diye nasıl vacibe. Veririz. Ve ma liye mezhebu illa mezhebel hak. İlla mezhebel hakim istisna mezhebuye ve mukaddeme seribiye nasıl vacibe. Veririz. Fahmt ki? Veririz. Ew fuqide tamam. Peki icab ku ne tam be. Me got ku mucebbe ji xwe nasbe wacib e. Ne mucebbe, muttasil be, bedel çêtir e, nasbe caiz e. Munqati be, li gora Hicaziya nasbe wacib e, li gora Temîmiya nasbe çêtir e. Îca wextê ku kelamê me ne temam be, ne temam be, yani müstesna minû ne mezkûr be. Feala hesebil ewamil. Ji xwe ya galib menfî tê, ne were muceb zayîf e, hindik e. Ew li gora amila ye. Amil çi bixwaze, müstesna dibe ew. Nahw ve ma emruna illa wahidetun. Ana emru mübteda ye. Çi dixwaze? Xeberê dixwaze. Em wahidetun xeber. Mesela ma darabtu illa zeyden. Darabtu çi dixwest? Mef'ulê dixwest. Em ê zeyd dikin mef'ul. Ma merartu illa bi zeydin. Çi dixwaze? Mutealqê pê be. Dikin mutealqê. Bên istisna muferreq ji lê re. Û yusema muferreqen. Bên muferreq yanî hatiye valakirin. Ma be'dê illa hatiye valakirin ji ma qeblê wê re. Yanî ê piştê illa hatiye valakirin ji ê berê wî re. Ji bo ku ê berê wî îşê xwe nekiriye ew daxilê ser ma piştê ê illa dibe, illa bibe çi wî dike ew ji xwe re. Berisi. Fehm kir? Berisi. Em segin bira. Peki. Minel müstes mensubati el müstesna. Ji mensubata çi? Müstesna. Berisi. Ew müstesna te de mensubati xeberî ye. Berisi. Fi ba'di aqsam dinki aqsam xuda. Demek ku va hinki ma tevadara mansub me va cina da gora awamlati. Cira da bedel dibe. Berisi. Velhasıl ennehu iza kana istisna bi illa. Vakti istisna bi illa be. Ve kanat mesbuqeten bi kelamin tamin mucebin. O beri kelameki tam derbasu o muceb derbasu. Tam yani müstesna minhu mezkur. Muceb yani ne nefi ne nehi ne istifham. Berisi. Vecebe bi mecmu'i hadihi şuruti thelâtheti nasbul müstesna. Vana tef nasba müstesnayı vacibe. Fahmt ki? Berisi. Sawan kan istisna muttasilen xwaz bile istisna muttasıl be. Nehu qamel qawmu da zeyden bise kelam tamme mucebe u istisna billahi nasba vacibe. İstisna muttasile. Ve zeyd şixomi hesab ki istisna muttasile. Berisi. Ve kavli teala feşşeru minhu illa qalile minhum. Ve illa qalile istisna jwawiye. İstisna muttasile. Jwanin. Jê vexwar illa hinkî ji wan venexwar. Ê hindikê wan venexwarin. Ew munqati'en xwaz bile istisna munqati' be. Ka qawmel qawmu illa himar zahar viya te istisna munqati' himar neş qawmê. Berisi. Ama kelam tamme u istisna billahi u kelam tamme mucebe nasba vacibe. Tamam. Ve minhu fi ahadil kavleyn. Disa İslam munqati'a yekî du kavlada du görüş hene yani gora görüşeki kavluhu teala fesecedel melaiketu kulluhum ecmaune illa iblise. Melaiket çün tef çün secde illa iblis na. Berisi. Ve melaiketu faale secde kulluhum tekide ecmaune ev tekide. Berisi. İlla iblise istisna ji melaiketuye. Ê ku gotine iblis nej melaikete gote İslam munqati'a. Berisi. E gote meleket gote İslam mutasile. Ama a mutasile munqati be. Şey İslam illa be. Kelam tam be muceb es xud nasbe vacib be. Kicat be uzane. Berisi. Fahmt ki? Berisi. İslam kelam İslam illa be kelam tam o muceb. Tamam. فلو كانت المسألة بحالها أي عن مسألة موهابة ولكن الكلام السابق غير موجب أما كلام درباسوي ne muceb be. Berisi. فلا يخلو إما أن يكون الإسلام متصل أو منقطع. إسلام يا متصل به يا منقطع به. Berisi. فإن كان متصلا أجر متصل به جاز في مستثنى وجهان. مستثنى Berisi. دو وجه جائز. أحدهما أن يجعل تابع المستثنى منه تابع المستثنى منه كتب بدل. Berisi. على أنه بدل منه بعض البعض من الكل. بدل بعض الكلية عند البصري أو عطف نسخ عند الكوفي. كوفي خبري لا حق إستاء عطفه وجهه. عطف Berisi. نسخ وقت جاء زيد وعملوك وويه. Berisi. والثاني الدويا أن ينصب على أصل الباب منصوب الكسر إسناي Berisi. وهو عربي جيد أو عربي كي خشكه. Berisi. أما هو الاتباع أجد منه طيب ما قول دورده طابعتي شاشتره Berisi. وقت إسلام متصل بها. Berisi. تمام ونع yani normalde kelamı İslam ilahi kelam tam ama ne mucebe. Berisi. Yani ya nefye ya nehye istifham mezek. Ve na'ni bi gayri icab. Zaten gaye bi gayri icabı çi en nefye ve nehye istifham yekvana be. Berisi. Misal nefi kavlu teala ma faalu illa qalil. Mize ma kelam ne menfiye ma faalu. Berisi. Mize ma qalil ki bede piş ve faalu. Berisi. Qalilun. Tükali bir la qalil caiz. Belisi. Mesela qera seb'etu gayru İbn Amir. Kurayı seb'a xwendine xeyni İbn Amir. بالرفع على الإبدال من الواو فعله برفع خندك بدل فيش واو فعله وقرأ ابن عامر وحده وتاني خديه بنصب على الاستثناء. Belisi. جائز. ومثال نهي قوله تعالى ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك. أو مثال قرأ أبو عامر وابن كثير بالرفع على الإبدال من أحد أو قلنا إلا امرأتك. Belisi. وقرأ الباقون بالنصب على الاستثناء أو قلنا إلا امرأتك. هذا Belisi. جائز. نوري. Belisi. وفي وجهان جاء إيكو بنصبه خدنا يا كنا استثناء إلا امرأتك. Belisi. خا استثناء أحدنا يا استثناء أهلك بري در باس بيه. Belisi. تمام فخش بأهلك بري در باس بيه. إنسان جوية كجوية باش خزاتا أو كلام نمل فيها الور. Belisi. هو كلام نمل فيها شكو شغل زود نسبت بواجب. Belisi. جد بيو في وجهان يعني نسبة إيه نسبة خدنا دوش يعني. Belisi. أحد ما يكون مستثنى من أحد مستثنى أحد مش خزاتا طبي لجورا وعطيك أري نسبة إستاج أحد بين تبدا ضعيف شو كلام فيها. Belisi. كلام يعني موجبة يعني نهي. فهمت Belisi. كيف؟ الناس دبك يستاج أحد بقى وجاءت قراءة الأكثر على الوجه المرجوح. قراءة الأكثر وجاءت قراءة وجه ضعيفات. Belisi. لأن مرجع القراءة الرواية النغاية. شو مرجع القراءة؟ رواية النغاية. Belisi. يعني رواية ورواية الأمور. والثاني أن يكون مستثنى من أهلك فاخرج بأهلك. استاج Belisi. أهلك. فعلى هذا يكون نصب واجب. وش ذاتا فاخرج بأهلك كلام تام وموجبة. شو Belisi. نصب واجب؟ فهمت كيف؟ Belisi. ومثال الاستفهام قوله تعالى. مثال الاستفهام وكفي آياته ليش بوا؟ مهرب. وإن كان الاستثناء منقطعا. ومثال الاستفهام قوله تعالى. هذا بيك يعني كتني. ومن يقنط من رحمة ربي إلا الضالون. كي بي من رحمة ربي أنجخ إذا لا. Belisi. يعني كسنابة أنجخ إذا ذات استفهام شيء استفهام إنكارية معناه يعني لا يقنط إلا الضالون. ها معناه نفيه. Tamam. إذا قرأ الجميع بالرفع على الضال من الضمير في يقنط إلا الضالون. خدنا كنا بدل بالضمير يقنط ده راجبال ملي. Belisi. ولو قرئ إلا الضالين بالنصب على الاستثناء بخندين بالنصب على الاستثناء لا جاز. Belisi. ولكن القراءة سنة تام قراءة القرآن شو هاتي من الخير ريكي مر طابعي ويدبه. Belisi. وإن كان سو منقطع عن ميزة كلامي ما أم بيجن نموجبة كلام تام نموجبة إسلام متصل بنا مجو Belisi. نصبه شترة بدل جي بدل شترة نصبه جائزة. Belisi. وإن كان سو منقطع عن وإن كان جا كلامي ما نموجبة وإسلام منقطع به. Belisi. ذات فعل الحجاز يجبنا نصبه حجاز بنصبه واجبه. Belisi. فيقولون بيجي ما فيها أحد إلا حمار مثل منقطع بين حمار بين حمار نجاسة. Belisi. وبلغتهم جاءت تزيل يعني جاءت تزيل بلغتهم تعقب جاء بلغتهم. Belisi. قرآن بلغته وانا هاتي مثل قال الله تعالى ما لهم به من علم إلا اتباع الظن مثل بنصبه هاتيه. شو Belisi. تبت بيش علمي علم جي نجزنية يعني إسلام منقطع. Belisi. وبنو تميمي يجيزون النصب والإبدال. قلت فرادا نصب جائزة بدل شيء جائزة. Belisi. تمام نصب شيء أما بدل شيء جائزة. ويقرؤون إلا اتباع الظن أما إلا اتباع خينين بالرفع على أنه بدل من العلم بدل فيش علمي أبو بريم جو نرجع لفظي. Belisi. çünkü بدل فيش لفظي معناه من چه سر بدل منه هبه سر بدل يجي مقدرة. مش من معناه بيشتي إلى مقدرة. Belisi. حلو من إثبات علاج إثبات چتك. Belisi. وهم ده من نكيل ده عملت اتباع الظن معرفة مضافة ولا معرفة معرفة. Belisi. يبي قاسي وأعطيك يمكن بدل يعني كود من بدل جائزة لكن بدل فيش محلي علمي. محلي يجي رفعي. Belisi. فهمت كيف؟ Belisi. باعتبار الموضوع بدل فيش علمي باعتبار محلي ابتدائي. Belisi. ولا يجوز أن يقرأ بالخفض على الإبدال منه باعتبار لفظي. نجاز بخوند بجارس بدل كلاش بيش لفظي علمي أما باعتبار لفظي نجاز. بيش علمي بدل علمي باعتبار لفظي نجاز. Belisi. شما؟ لأن الخافض له من الزائدة. شيء يوجد مجرور كم من الزائدة. Belisi. إيه واتباع الظن معرفة موجبة. اتباع الظن هم معرفة هم موجبة. Belisi. نمس نفيه لا نفيه خلاف كده. Belisi. إيه ومن الزائدة لا تعمل إلا في نكرات منفيتي أو المستفهم عنها. من الزائدة عن كار عملك يا نكري منفي ده عملتك يا إك استفهام سروانه. Belisi. إيه وش قاصد؟ إيه تبكي بدش بيت لفظي علمي وش معناه من معرفة أو مثبتة عمل كده. Belisi. أو جي تقارب عمل. جو قاصد بتكون بدش بيش محل علمي. Belisi. وقد اجتمع في قوله تعالى يعني هم أو هاتية قلتنا خدای تعالى دا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. بقول من زايدة ياد أوي داتي ياد نكري منفي ياد استفهام. إذا Belisi. ما ترى تنابني في خلق الرحمن من تفاوت يعني تفاوت المفعول ترايه من Belisi. زايدة ومنفي داتيه. Belisi. فرجع البصر هل ترى من فطور يعني هل ترى فطورا. Belisi. يعني أو شيء واجب شيء استفهام داتي يعني من زايدة فنادر. فهم كيف؟ Belisi. وإذا تقدم المستثنى على المستثنى منه نقول بساكن نقول بساكن ودريشتك فرنما يا ما نقول بساكن. Tamam. تمام. Tamam. وإذا تقدم المستثنى على المستثنى نقول بساكن. Tamam. وش هو قوني أي artık يعني مجاب إسلام مقدمة المستثنى منه بيجي صار نصبه واجب. Tamam. تمام. Tamam. إسلام متصل بس منقطع. وإذا تقدم ساكن. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.